Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Singx Lingh dorh mbuo ih hnoi muangx nyei Ging-Sou, hoqc nyei Ging-Sou, tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Mbuo ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux Tin Deic Douh 18 zaang 17 yiemc borqv jienv mingh. Gorngv taux Tin-Hungh gorngv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh oix zuqc mietc. Tin Deic Douh 18 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv yiem hnyouv hnamv, Yie oix zoux nyei sic, yie oix zuqc bingx, maiv bun Apc^laa^ham hiuv fai? Daaih taux naaiv Tin-Hungh maiv duqv biux mengh bun Apc^laa^ham hiuv, gorngv ninh oix zoux haaix nyungc bun So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh. Tin-Hungh oix mietc ninh mbuo, Yie oix zoux nyei sic, yie oix zuqc bingx, maiv bun Apc^laa^ham hiuv fai? Samx mangc gaax dongh Tin-Hungh maiv bingx naaiv deix jauv-louc nyei gorn-baengx. 18 yiemc, weic zuqc Apc^laa^ham oix benx hlo nyei, henv nyei guoqv. Lungh ndiev maanc guoqv mienh oix weic ninh duqv fuqv. Apc^laa^ham se maaih buonc yiem mienh camv nyei maengc, caux jienv jiex mingh wuov doic mienh. Naaiv se gengh zien nyei. Dongh yie fiev mienh muoz duqv muangx jienv nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham maaih buonc yiem mbuo nyei maengc caux jienv, mbuo se maiv haih simv. 19 yiemc, Yie ginv ninh daaih weic bun ninh njaaux ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei hoz doic zeiv-fun zoux horpc zoux baengh fim nyei, ziouc goux longx yie nyei doz. Hnangv naaic, Ziouv haih zoux ziangx ziux ninh laengz bun Apc^laa^ham nyei waac. Tin-Hungh gorngv, Yie oix zoux nyei sic yie oix zuqc bingx, maiv bun Apc^laa^ham hiuv fai? M'nziex mbuo haih bieqc hnyouv dorngc, samx mangc Apc^laa^ham nyei hmuangv doic maaih yietv nyeic nyei. 18 zaang 20 taux 21 yiemc. Ziouv ziouc gorngv mbuox Apc^laa^ham, Maaih gox So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei waac taux yie nyei m'normh camv haic aqv. Ninh mbuo nyei zuiz hniev haic. Yie oix zuqc njiec mingh mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic, ndongc yie haiz gox yie wuov deix waac fai? Se gorngv maiv zeiz nor, yie ziouc hiuv aqv. Aengx gorngv duqv nyungc se Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, ninh mbuo nyei zuiz hniev haic. Yie oix zuqc njiec mingh mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic. Tin-Hungh oix gaanv jienv mingh zoux haaix nyungc? Gengh longx haic dongh Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham oix mietc naaiv deix zingh bun ninh hiuv. Maiv zeiz nor, daaix Apc^laa^ham bieqc hnyouv dorngc, daaix zuqc ninh hnamv daaih Tin-Hungh longc hatc maaz oix seng-win, yaac gorngv Tin-Hungh maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh fai maiv hietv hnyouv Ziouv nyei mienh. Apc^laa^ham haih hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv pien mingh. Hnangv naaic Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc, Apc^laa^ham maaih ziangh hoc ndongc haaix lauh hnamv taux naaiv deix jauv-louc. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh duqv gorngv ziex nyungc mbuox mbuo, gaux duqv bun mbuo hiuv weic zuqc maiv gunv wuov dauh mienh hngongx haic mv baac ninh maiv horpc zuqc bieqc hnyouv, maiv horpc. Mv baac Ziouv maiv duqv gorngv nzengc nyungc-nyungc bun mbuo hiuv. Mv baac Tin-Hungh haih biux mengh bun mbuo hiuv deix baav nyei. 22 yiemc, wuov deix i dauh mienh leih nqoi wuov norm dorngx, hungx jienv So^ndom Zingh mingh mi'aqv. Mv baac Apc^laa^ham corc yiem wuov souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo aengx mangc taux Apc^laa^ham corc yiem wuov zuov daux gaux. 23 yiemc Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham ziouc mingh fatv nyei naaic Ziouv, Meih mietc orqv mienh, meih oix liemh kuv mienh caux jienv yietc njiec mietc fai? Haaix nyungc benx daauh nyungc dongh bieqc daaih taux Apc^laa^ham bun ninh hnamv nyei? Daauh nyungc se Lotv. Ninh duqv tengx jiez daaih yietc nzunc mi'aqv. Ih zanc Lotv aengx oix zuqc buangh zuqc mietc nyungc sic aqv. Yie hnamv daaih Apc^laa^ham daaih zuqc ninh hnamv taux Lotv caux ninh horpc hnyouv nyei jauv ziex nzunc nyei. Mv baac hnamv daaih Apc^laa^ham sienx gorngv Lotv duqv mi'aqv. Ninh ziouc naaic Tin-Hungh caux Tin-Hungh horpc hnyouv ni? Daaih zuqc Apc^laa^ham hnamv daaih, maaih ziex dauh mienh yiem So^ndom Zingh duqv njoux mi'aqv. Ninh maiv haih bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh oix yietc njiec mietc kuv mienh caux mienh waaic mienh. Naaiv nzunc yaac fih hnangv nyei mbuo aengx buatc taux Apc^laa^ham gengh hnamv haic ninh nyei fun. Apc^laa^ham aengx jangx taux Lotv. Dongh wuov nzunc Apc^laa^ham zungv duqv tengx yietc nzunc mi'aqv. Naaiv nzunc yaac fih hnangv nyei buatc Apc^laa^ham aengx oix tengx ninh nyei fun. Gorngv taux hnamv nyei jauv se Apc^laa^ham za'gengh hnyouv jangv haic, ninh za'gengh maaih hnamv camv haic yiem ninh nyei fun naaiv dauh mienh nyei maengc. Mbuo aengx mangc yiem 24 yiemc. Se gorngv wuov norm zingh maaih 50 dauh kuv mienh ni, meih corc oix mietc. Maiv weic wuov deix 50 dauh mienh liouh wuov norm zingh. Apc^laa^ham jiez gorn gorngv 50 dauh mienh. Ninh gorngv se gorngv wuov norm zingh maaih 50 dauh kuv mienh ni, meih corc oix mietc. Maiv weic wuov deix 50 dauh mienh liouh wuov norm zingh. Naaiv mbuo buatc taux Apc^laa^ham jiez gorn daux gaux, jiez gorn tov Tin-Hungh gorngv taux 50 dauh ndaangc. Aengx mangc taux 25 yiemc. Ziouv za'gengh maiv haih zorqv kuv mienh caux orqv mienh yietc njiec daix guangc saah? Meih gengh maiv haih zoux bun kuv mienh caux orqv mienh fih hnangv nyei. Siemv lungh ndiev nyei jien oix zoux baengh fim nyei maiv zeiz? Naaiv corc aengx maaih ziex dauh nyei waac-naaic. Tin-Hungh siemv naaiv lungh ndiev nyei mienh, ninh zoux nyei sic maiv baengh fim fai? Maaih waac-dau yiem naaiv yietc buonv Ging-Sou duqv gorngv, siemv naaiv lungh ndiev nyei mienh, naaiv dauh Tin-Hungh se baengh fim nyei. Maiv gunv ninh zoux haaix nyungc yaac zoux duqv horpc nyei. Se gorngv meih maiv hnangv naaiv hnamv nor, guaix ngoic maiv zeiz yiem Tin-Hungh aqv, se yiem meih ganh caux meih hnamv cuotv nyei jauv-louc. Meih hnamv nyei se hnamv dorngc mi'aqv. Meih maiv zeiz hiuv nzengc yietc zungv nyei nyungc-nyungc jauv-louc. Meih maiv hiuv duqv nyungc-nyungc nyei jauv-louc muonc nyei. Se gorngv meih maaih nor, meih ziouc hiuv duqv Tin-Hungh gengh baengh fim haic siemv naaiv norm baamh gen. Meih se hnamv dorngc, Tin-Hungh se zoux duqv horpc nyei. 26 yiemc, Ziouv gorngv, Se gorngv yie buatc 50 dauh kuv mienh, yie ziouc weic naaiv deix 50 dauh siex cuotv naaiv norm zingh. Apc^laa^ham duqv zaah mangc yaac longx-longx nyei hnamv taux naaiv deix jauv-louc. 27 taux 28 yiemc. Apc^laa^ham aengx gorngv, Yie hnangv naaiv nor bungx laangc caux Ziouv gorngv, maiv gunv yie se kungx benx nie-mbung caux saaiv hnangv. Se gorngv maiv gaux 50 dauh kuv mienh, caa biaa dauh hnangv ni, laaix zoqc naaiv deix biaa dauh kuv mienh, meih corc mietc naaiv norm zingh nyei. Ziouv gorngv, Se gorngv yiem naaic buatc maaih 45 dauh kuv mienh, yie maiv mietc naaiv norm zingh aqv lorqc. Aengx gorngv duqv yietc nyungc, Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv maiv gaux 50 dauh kuv mienh, caa biaa dauh hnangv ni, laaix zoqc naaiv deix biaa dauh kuv mienh, meih corc mietc naaiv norm zingh nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv, Se gorngv yiem naaic buatc maaih 45 dauh kuv mienh, yie maiv mietc naaiv norm zingh aqv lorqc. Naaiv zoux bun Apc^laa^ham daamv aengx gauh hlo deix. Apc^laa^ham aengx gorngv nzunc, Se gorngv yiem wuov kungx maaih 40 dauh ni, hnangv haaix nor? Ziouv dau, Weic naaiv deix 40 dauh yie yaac maiv mietc. Apc^laa^ham gorngv, Yie ndongc haaix bungx laangc caux Ziouv gorngv, se gorngv yiem naaic kungx maaih 20 dauh hnangv ni? Tin-Hungh aengx gorngv, Weic naaiv deix 20 dauh yie yaac maiv mietc wuov norm zingh aqv. Apc^laa^ham haiz longx hnyouv haic aqv. Apc^laa^ham gorngv, Se gorngv yiem wuov buatc maaih 10 dauh hnangv ni? Ziouv dau, Weic naaiv deix 10 dauh yie yaac maiv mietc. Mienh muoz aac, mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou se gengh longc jienv haic, gorngv taux daux gaux nyei jauv caux Tin-Hungh. Mbuo buatc Apc^laa^ham ninh caux Tin-Hungh gorngv nyei waac se ninh caux Tin-Hungh daux gaux hnangv mbuo caux Tin-Hungh daux gaux nor. Ziex nyungc naaiv mbuo daux gaux weic mienh naaic yaac gengh longc jienv haic. Naaiv mbuo buatc taux Apc^laa^ham ninh daux gaux weic Lotv. Ninh oix bun Lotv mv zuqc mietc. Ninh oix bun Lotv cuotv norm So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh ndaangc. Apc^laa^ham yaac bungx laangc nyei caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Mbuo daux gaux weic mienh yaac longc jienv haic. Daux gaux nyei jauv se gengh longc jienv haic, haih tengx duqv mienh. Dauh baav mienh nyei maengc ninh horpc zuqc buangh hnangv naaiv fai? Mv baac se gorngv mbuo daux gaux weic ninh, Tin-Hungh yaac oix tengx, Tin-Hungh yaac haih tengx duqv nyei. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux gorngv daux gaux nyei jauv se gengh longc jienv haic bun mbuo. Hnoi-hnoi ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo oix zuqc jienv-jienv daux gaux, daux gaux weic hmuangv doic, daux gaux weic fu'jueiv, daux gaux weic domh mienh. Mbuo daux gaux weic fu'jueiv bun ninh mbuo doqc sou la'haaix, bun ninh mbuo geh cie koi cie, mingh go mingh fatv la'haaix yaac longc jienv haic orqc. Hnangv yie ganh nyei maengc naaiv, yie lungh ndorm hnoi-hnoi yie oix zuqc mingh haaix ndau wuov yie jiez sin daaih yie mingh bungx jienv cie, cie yietv zieqc jienv nyei ziangh hoc naaiv yie bangh jienv gorngv cie zieqc naaic se mbuo oix zuqc bun cie jorm dangh naaiv. Mbuo bangh naaic mbuo daux gaux, mbuo oix zuqc hnangv naaic zoux. Yie yaac njaaux nyei dorn, yie maaih dauh dorn heuc Natv Popv, ninh se faix nyei orqc, ninh se gorngv faix nyei hnangv, mv baac ninh buatc yie zanc-zanc zoux, ninh yaac gan jienv yie zoux. Naaiv se gengh longc jienv haic orqc. Mbuo benx domh mienh mbuo oix zuqc njaaux fu'jueiv gorngv taux daux gaux nyei jauv se gengh longc jienv haic. Naaiv mbuo aengx mangc borqv jienv mingh yiem naaiv 18 zaang 33 yiemc orqc. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv, Ziouv caux Apc^laa^ham gorngv liuz waac ziouc mingh mi'aqv. Apc^laa^ham yaac nzuonx mi'aqv. Weic haaix diuc Apc^laa^ham maiv tov mienh gauh zoqc naaiv? Apc^laa^ham gamh nziex Lotv dingx laaih mingh. Naaiv zoux bun Apc^laa^ham haiz kuonx hnyouv haic. Hnangv naaic ninh maiv tov mienh gauh zoqc naaiv aqv. Ninh haih tov bun njiec taux yietc dauh mienh duqv nyei. Ninh haih gorngv, Se gorngv yiem naaic buatc maaih yietc dauh kuv mienh hnangv, meih corc mietc naaiv norm zingh nyei. Ziouv ziouc dau, Se gorngv maaih yietc dauh kuv mienh hnangv, yie oix dorh wuov dauh mienh cuotv wuov norm zingh, weic zuqc yie maiv yietc njiec mietc kuv mienh caux wuov norm zingh. Weic haaix diuc cingx daaih hiuv? Weic zuqc naaiv deix sic cuotv daaih mi'aqv. Apc^laa^ham maiv sienx hnangv naaic, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv ninh caux Lotv. Tin-Hungh gorngv mbuox Lotv, Gaanv tiux jienv mingh wuov aqv. Meih mingh maiv gaengh taux wuov norm dorngx, yie maiv haih njiec buoz zoux haaix nyungc. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih hiuv nyei fai? Domh zeqc naanc maiv gaengh cuotv daaih, se gorngv jiu-baang corc yiem jienv naaiv baamh gen. Weic zuqc Giduc zipv nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Naaiv deix domh zeqc naanc se benx deix dingc zuiz. Naaiv se benx gorn-baengx bun jiu-baang maiv zuqc buangh naaiv deix domh zeqc naanc. Naaiv se benx zien nyei fangx, nzueic haic nyei fangx. Meih ziouc buatc gorngv, So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh benx naaiv baamh gen nyei fangx. Ih jaax hnoi naaiv baamh gen hnangv haaix nor? Se hnangv So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nor. Eix leiz se maiv zeiz Ziouv Yesu daaih njang hnoi, yie maiv hiuv, maiv maaih haaix dauh hiuv, mv baac Ziouv haih daaih njang hnoi nyei. Zeiz nyei, naaiv se hnangv deix dongh mbuo buatc yiem naaiv Tin Deic Douh nyei fangx. Ih zanc mbuo aengx bieqc taux Tin Deic Douh 19 zaang. Jiex daaih wuov zaang mbuo buatc duqv caux Tin-Hungh jiu tong doic, yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, mv baac ih zanc nyei fangx tiuv mingh mi'aqv. Mbuo cuotv He^mbo^lon Zingh, Mamle Deic, dongh Apc^laa^ham yiem nyei dorngx, cuotv mingh taux So^ndom Zingh, dongh Lotv yiem nyei dorngx. Naaiv zaang Lotv caux jienv ninh auv caux jienv ninh nyei i dauh sieqv cuotv So^ndom Zingh. So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh oix zuqc mietc. Lotv nyei auv benx nzauh dongc. Liuz mbuo buatc Lotv nyei i dauh sieqv zoux laih hlopv haic nyei zuiz. Yiem 19 naaiv zaang maaih zuqc mietc nyei maengc. Maiv dungx la'kuqv Lotv se kuv mienh. Haiz aqc duqv sienx nyei se gorngv kungx tin deic douh fiev hnangv nor, zungv maiv sienx aqv gorngv Lotv se benx kuv mienh. Mv baac Simon Bide duqv gorngv taux Lotv yiem ninh nyei fienx hnangv naaiv gorngv, Wuov dauh kuv mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx hnoi-hnoi buatc yaac haiz ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Weic Lotv zoux kuv mienh ninh ziouc haiz hnyouv mun haic. Yiem wuov 2 Bide 2 zaang 8 yiemc. Lotv yiem So^ndom Zingh mv baac ninh nyei hnyouv maiv maaih baengh orn yietc deix. Yiem naaic ninh gengh nzauh haic. Ninh duqv buatc So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh nyei mienh zoux maiv benx nyei jauv. Mv baac ninh suiv bieqc mingh yiem So^ndom Zingh, weic zuqc ninh maiv maaih hmuangv doic. Naaiv se mangc daaih buatc benx nzauh nyei sic. Yiem Tin Deic Douh maaih i zaang se fiev taux waaic haic nyei jauv-louc. Naaiv zaang se benx i zaang nyei yietc zaang yiem Tin Deic Douh. Mbuo aengx mangc taux fin-mienh daaih taux So^ndom Zingh buangh Lotv. 19 zaang 1 yiemc. Wuov deix i dauh fin-mienh mingh taux So^ndom Zingh wuov zanc, lungh maanz-hmuangx aqv. Lotv zueiz jienv wuov zingh gaengh ndaangc. Yietv buatc ninh mbuo i dauh, ninh jiez sin mingh zipv, ziouc puoqv njiec ndau. Maaih i dauh fin-mienh daaih taux So^ndom Zingh buangh Lotv, yaac gorngv mbuox taux siemv zuiz nyei jauv-louc. Samx mangc Lotv zueiz jienv wuov So^ndom Zingh gaengh ndaangc. Zueiz jienv zingh gaengh ndaangc mienh se siemv zuiz jien. Lotv maiv daan suiv bieqc daaih yiem So^ndom Zingh hnangv, mv baac ninh corc maaih buonc yiem naaiv norm zingh zoux jien caux jienv. 2 yiemc gorngv, Domh Gorx aac, tov meih mbuo daaih hitv yie, meih nyei bou nyei biauv, haih nzaaux zaux bueix muonz, jangx ndorm jiez sin nziouv nyei m'daaih mingh. Ninh mbuo dau, Maiv zuqc aqv. Yie mbuo bueix naaiv zingh nyei domh zuangx zaamc yaac duqv nyei. Naaiv deix i dauh m'jangc nyei zaux ndongc haaix zungv laih hlopv ziangx. Zeiz nyei se gorngv meih yiem Mamle yangh jauv mingh taux So^ndom Zingh, maiv gunv daapc jienv heh yangh jauv mv baac meih oix zuqc nzaaux meih nyei zaux. Naaiv se benx ninh mbuo zipv kaeqv mienh nyei leiz. Lotv zipv kaeqv mienh mingh ninh nyei biauv, naaiv deix kaeqv mienh daaih taux ninh nyei biauv. Lotv heuc wuov deix bieqc ninh nyei biauv, wuov deix ziouc bieqc ninh nyei biauv mi'aqv. Kov jangx buatc wuov deix maiv oix mingh Lotv nyei biauv, wuov deix gorngv, Maiv zuqc aqv. Yie mbuo bueix naaiv zingh nyei domh zuangx zaamc yaac duqv nyei. Wuov deix i dauh mienh baac baac hnangv naaiv gorngv. Mv baac mbuo mangc gaax, Lotv ninh hnangv haaix nor zoux. Yiem naaiv 3 yiemc, mv baac Lotv qaqv tov ninh mbuo, ziouc caux jienv Lotv nzuonx bieqc ninh nyei biauv. Lotv liuc leiz nyanc hopv, ziqv maiv an bingv nyei njuov, ninh mbuo ziouc nyanc aqv. Ninh mbuo caux Lotv nyanc hnaangx, ninh mbuo jiez gorn gorngv nyungc baav. Ninh mbuo gorngv, oix bueix yiem wuov domh zuangx dorngx nyei zaamc. Mv baac Lotv gorngv, Maiv dungx hnangv naaic zoux, weic zuqc yiem So^ndom Zingh se hungh hienv haic. Ziouc zipv jienv wuov deix daaih bueix ninh nyei biauv. Mbuo buatc taux Lotv mv baac gengh maaih hnyouv zipv kaeqv mienh haic, se hnangv Apc^laa^ham nor. Yietv buatc hnangv, mv gaengh hiuv gorngv benx haaix dauh mv baac oix zipv aqv, yaac liuc leiz longx haic nyei mbenc nyanc hopv bun nyanc lorz haaix. Mbuo aengx mangc borqv jienv mingh, yiem So^ndom Zingh nyei mienh nyei laangh fim gengh waaic nzengc mi'aqv. 19 zaang 4 taux 5 yiemc. Naaiv deix i dauh mienh maiv gaengh bueix So^ndom Zingh nyei m'jangc dorn, gox-gox lunx-lunx daaih nzoih, maiv zengc yietc dauh, weih jienv Lotv nyei biauv. Ninh mbuo heuc Lotv, Ih muonz daaih meih naaiv wuov deix i dauh mienh yiem haaix? Dorh cuotv daaih bun yie mbuo caa maah! Naaiv gengh benx naaiv hlopv haic nyei fangx, biux mengh taux So^ndom Mienh zoux waaic haic nyei sic. Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv mengh nyei, m'jangc dorn longc m'jangc dorn se benx hniev haic nyei zuiz. Lotv bieqc mingh yiem So^ndom Zingh, maiv hiuv duqv naaiv norm zingh nyei mienh hnangv haaix nor. Ninh mingh yiem naaic, ninh yaac goux jienv ninh nyei fu'jueiv yiem naaic nyungc dorngx. Ndaangc mingh yiem So^ndom Zingh wuov zanc, ninh corng jienv ndopv-liuh, mangc mingh So^ndom Zingh buatc yiem naaic maaih jauv longx nyei, maaih biauv-baengh nzueic haic. Mv baac naaiv se yiem ga'nyiec ziqc mungv mangc mingh hnangv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv zingh gu'nyuoz hnangv haaix nor. Naaiv norm zingh nyei zuiz se hniev haic. Tin-Hungh oix dingc naaiv norm zingh nyei zuiz. Tin-Hungh oix mietc naaiv norm zingh. Ih zanc maaih mienh hnamv daaih, meih haih benx jienv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac aengx zoux jienv zuiz mingh duqv nyei. Tin-Hungh gorngv, maiv haih hnangv naaic nor zoux. So^ndom Zingh benx nyungc zeiv. Baulo gorngv, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx haih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Yiem wuov Lomaa Sou 6 zaang 1 taux 2 yiemc. Tin-Hungh mietc So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh. Tin-Hungh zipv zuiz-mienh, se gorngv ninh mbuo daaih lorz Ziouv, Ziouv oix tiuv ninh mbuo nyei maengc. Maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn daaih lorz Ziouv, siou nzou-zinh nyei mienh daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo nyei maengc duqv tiuv nzengc. Se gorngv daaih lorz Giduc Yesu, meih nyei maengc yaac duqv tiuv caux jienv. Hnamv nyei mienh muoz aac, maiv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor yaac maiv longc jienv. Da'faanh mbuo duqv zipv Ziouv Yesu daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, Tin-Hungh yaac haih guangc duqv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh yaac haih tiuv mbuo nyei maengc nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo duqv zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo maiv haih zoux jienv zuiz mingh aqv oc. Mbuo nyei maengc oix zuqc goiv yienc, mbuo nyei maengc oix zuqc tiuv, mbuo oix zuqc maaih fiem-fingx zuangv Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc maaih fiem-fingx hnangv Ziouv Yesu. Yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz, mbuo oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc hnangv jienv Ziouv Yesu mingh. Se gorngv mbuo nyei maengc hnangv jienv Ziouv Yesu, zuangv Ziouv Yesu jaa camv jienv mingh naaic, mbuo nyei maengc yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh. Mbuo yaac mv oix zoux zuiz nyei jauv. Mbuo yaac mv oix zoux jienv zuiz mingh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv douc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou se gengh longx haic, njaaux mbuo yaac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic, doix jienv naaiv norm ziangh hoc yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Tin-Hungh ganh caux dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv oc. Hnangv norm dang douh aav lamh daaih, dongh yiem hmuangv haic nyei wuom-muonz, hnangv nduqc laanh mienh gaanv borngz jienv mingh, maiv maaih haaix dauh buatc haaix hnyouv nzauh haic. Henv mangc yie mbuo nyei sin hlen, maiv haaix dauh dongh hnyouv nzauh haic, fai maaih haaix dauh dongh zuov zien hnamv orn hnyouv nyei waac bun mbuo ganh mingh lorz dongh zuov. Yietc dauh yiem Ziouv kuh maengc duqv bungx nqoi, sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Giduc se benx zien nyei njang, dongh dorh jauv yiem hmuangx baamh gen. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc zatv hnyouv jiex lomh nzoih zunc Ziouv nyei mbuox, bun lungh ndiev mienh. Gong-bou se maaih camv haic, fungx bun Tin-Hungh tengx dorh mbuo. Nanv jienv mbuo lomh nzoih jiu tong longx Tin-Hungh nyei zien hnamv yietc liuz maiv haih goiv yienc. Yietc dauh yiem Ziouv kuh maengc duqv bungx nqoi, yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Giduc se benx zien nyei njang, dongh dorh jauv yiem hmuangx baamh gen. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc zatv hnyouv jiex lomh nzoih zunc Ziouv nyei mbuox, bun lungh ndiev mienh. Gong-bou se maaih camv haic, fungx bun Tin-Hungh tengx dorh mbuo. Nanv jienv mbuo lomh nzoih jiu tong longx Tin-Hungh nyei zien hnamv yietc liuz maiv haih goiv yienc. Yietc dauh yiem Ziouv kuh maengc duqv bungx nqoi, yietc norm sin hnangv fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Yietc norm lingh wuonh, yietc nyungc sienx fim nyei jauv yietc zungv gapv jienv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.